Hilang kepercayaan di masyarakat ke pemerintahan anak, krisis kepercayaan. Iya, kayaan di negara astina luar biasa. Pak Jejut, Pak Kusut, Samurawut, daerah kumuh di mana-mana, limbah di mana-mana. Hah? Ya, leres paman. Tuh, mamala terdisiplin kabeh. Ti mimiti raja hampura ya hampura. Lain ngagogoreng negara astina. Raja, pejabat negara astina